Maoni upurena pese o lona maliu ua whaapeona whaasa o loto ai I tātou wa ana le maliu Yesu. Ma le toe tu mai Yesu toe tu manu malo mai. Ia le ise wha moe holo I tātou, le ifo ise wingo o tātou whaatuatuanga, le ise wingo o tātou e kalesia, le ise wingo o tātou tapu inga. Ma le ifo ise wingo le nei o langa pe ana le maliu mai Yesu, ma maliu ma toe tu. Amen. Mea nā lai o le tātou tā ua ina o le wha moe hola. Ona ua manu malo Yesu I le oti ma le tuunga mau, ua manu malo fo I le wha mangalo ina o anga sala. O le wha moe hola le fo maina ia ua whaia le mai ua mahea ua taunuu, ua whaia le mo oe maa.
Amen. Ni ia le tua nei I tu la fo le fiafi o te whaatalo whatuai le suafa manumano Yesu Keriso le Nasareta, le tua o Abrahamo, le tua Isaako, ma le tua o Jakopo, o io le tua na whaia le langi ma le lalo langi o le na whetalai o na iai lea o te whaatalo whatuai a te utou. So o se tafo le nei lalo langi o e whapeona e mafuta mai le tātou pulokalame. Ia, ma le tātou wa o onga fo le nei a fiafi. Whaatalo whatuai lo nei tangata a whaile whatoa e a whea ia le laupepa nei ia o Kevin Uluiva le nei o te whaatalo whaatu. Welcome. I lunga le tātou wa o onga ma le whanga solohino le tātou wa o onga lo tātou talino nei e le nei foi toi so ohino le tātou pulo kalami ai tātou tele I aluloa ia se I fai se tātou te talo ino toi fo ila I se vai ngore tātou wha tālofa ma a manta le tātou polo kalame ia e au na tātou wo mo ilu mo le tua tātou talo le tua mātou tamavi ia la wa fio le tua oio Abrahamo le tua Isaako ma le tua Jakopo le tua e wha maoni o le tua silisili ese lava la wa fio e wha mawalalo le au na iuluma tama wha tau waa ma valea a o oe ta mau te poto ai, o oe o te ata mai ai, wha moe moe le poto ma le ngalue o lo wanganga wai le o le malosi, e le o le fita fita, a o lo wanganga ta mau te wha mawalalo i uruma, se I alo whangia le mātou pulo kalami fita lai oe ta maa wha I lo le mana o lau upu, I lau whanau, se tinao, se ta maa, se uso, se tua whawhine, se ata lii, se a whawhine, o le a whapeona whaalongolongo mai le nia fiafi, ia avia lau upo se pelu ma ai e o ngau ngā tino, le vao le ano maivi, o le anganga ma le mawhau. Ia ho o iai lau pule ta mā, ia ho o iai le mano lau upo, se I e mawhai ona e ngalue hina ta mā mawhai e se le lenga I o lātou o langa, e meise ta mā, le mano lau upo le neia fiafi, tala noa le ngata ina ia whawhanga ina I o mātou anganga, ha o ina ma whaafau ina I o mātou mawhau, ina ia mawhai no mātou maua le mālosi e whaasa tauru ai, ia nisi o vahenga matu ina naungo o mātou tino, tama ina ia mawhai o no o mai le aso le alii, tama o whaapiona ma mama a to mātou tangata I o luma, whaamanuia mai la o whiore nei a fiafi ma lau whaau unga ia te mātou uma, a siasi la o whio so se mota malawa, e iai ta mā le whaamanuia ngā la o whio no le suafa o Yesu, Keriso o wole ma wala au tu wai nei, amene ma amene ma amene, hallelujah, vi ia le tua whaftai le tua, e no talo I le tua te talo o tātou mata, whale anganga I mwhai no tātou wa ai ma tātou sa ili na fo ila na fionga le nei a fiafi ia, la polo wa tātou I loa whale atoa, le sese na te loa umamio tu spa ia, amen, au whaapeo na tātou maua nisi o vahenga tātou te whaamalosi, au le tasi, ma o uina I tātou fo mai o a fionga uma, ia e tu lei mai lei le anganga o le tua, e au ngā lea o ha I ma whaatonu, ma whaapoto ai I tātou I le ami o tonu, amen. O ha uma vahenga umo nei o onga tātou te whaia. E au ngāia o ha I ma whaatonu wai tātou. Ina ia ma whai ona tonu le tātou savalinga I lumo le tua. Amen. O lea lawa nisi o mataha upo tātou tanoi. E mua no whawhitai atu I si tātou watunu. Mai se lava o te whawhitai atu I pāanga le tātou KLM. Le ngata I le pāanga I le tatalo. Ai whaatase fo I mai lātou whapeona pāanga fo I le ministry nei tūlanga tau finance. O e nisi o I lātou whapeona na fesoso ni mai le tātou I le KLM nei, ia morsi la fia fo ia o lo whapeona whaau pēa, ia ngā luenga ale KLM, ia mō initia malana misiona, a wāre tala ino tala, o le tala le tonu intia, ia o lo whaau pēra fesoso ani ia ngā luenga nei, ia ina yuso, ia mātou whawhine fo I le laitu o le tōwine, ia wau tātou tele mea ai o lo whapeona tātia I New Zealand, ia o tele whai atu whapea o ka kia ia mea ai pa, e lo tatonunga, o le tele o te me tātou te ai matau mawhai, o le tele o leftovers, I tūlanga o mea ai, ia atate wa ai tu fo inisio o a fo, o nei tu o laulangi, ia e afu ino le mea, e tasi le mio, fo I le ia po lau mea aile aso, I whaneta inga afu te alu whale inga, afu o lau McDonald's fulfita la, fo I le combo leu te aia, leu te whatau, tonu se furu fitu tā lale nā, e mawhai no whanga I nā ia tangata tolu se furu. Tolu se furu tangata e mawhai no whanga I nā I mo aso e tolu. E le furu fitu tā lana,
O te whaapea la i o te lo taimi. Ele ngatolo i te tono intia i si fo i ta whololangi whaapea na fo ia. O te whaapea, te lo taimi o lo whaapea ona, sometimes we need to sacrifice, e whaasātauro nisi o tātou. It's good to be blessed. Whawhitai le atua, i lava ngō waka o maringi aku ngō fo ilele, fo no le mea wa ona aise mea ai o lau to toe, ia pole tele fo o mea ai whelanu anua, so se me ai sometimes to be honest sometimes ma judgment mato ainga for men mato ainga it's fi ai McDonald fatu I'm sick of it wakali ko fi ai se McDonald e pe fo le waka fili me ai te lo fa pena fo o te lo ile te mi fo ile wo ile fi ai steak wo pe wo e fili pe fili me ai le have no le na po fa manu yanga so fa fe tai la ile atua fa fe tai ile atua I mea ai o tātou maua, whawhitai i lea tua, I mea umolana fo ai. Whawhitai ana whaamanuianga, I know those are all blessings, Ia, I ai lea tua, ai ele whaapea la mantua fo ino tala noa mo tā o whaapea ole fua. Ma tala tu spa i o tātou fua tele mai, ai ala na fua le la au. E le fua le la au ina ia toe ai le la au no ia fua. Right? E maa fua na fua le la au, e fua mo isi tangata. Whaapena foi, o le au ngā o le fua o lo wolanga, o le fua le nā mō isi tangata, e tofo ai tangata I lea, I fua I e fua me o lo wola whale anganga. Po le a lea, po o fua mai lea lofa, o fua mai lea, leanga malu, o fua mai lo tātou wola au na I lea tua. Amen, o fua mai a tātou ngā luenga I whai, matulanga ia, so le mo mori tua ila o whawhetai. Umise tala, ona o te fia whawhetai, e tutono le ono vai aso na se ima vai atu nei, e ui lava ele I toi whaia niso tātou plokalame, a ele I tu uaile maa fola e ala foi, le ao fo hai o tātou watu nuu, e ala le lango ina foi, o le misiona, matu lango lo whapeo na whaatau nuina, whaatasi foi, mautu talu sanga. Amen. E sili atu fo ia tea, o le matua I sili atu ia tea ona tāua, hau tu talu sanga, tutusa leimara tāua o tupe. Amen. A tono leise fo ai le se leni ono laua maua, hao leisi. Lai tuto o turi matatalo, lai ta unu mo le atua. Amen. Vi ia le atua o a umanga luenga woto whaia. E le na o le tātou ngā luenga fo le nei, tau e kāle si o ani ngā luenga le lei woto whaia. A o loo watua e wha a atoa ia te o tau mea uma woto mātiti vai, wha a whetai atua I lo nei tangata. Ia na o se upule nā ona sa pa uia tea o le tātou o onga I le lafo I le pōla so lua petai. Amen. Vi ele tu nei e fiafi to so ino tātou plokalami. O leo te whaanga solo tātou a ongo le polo na lua nei a whai o le sa e mafuta mai le polo so lua. E nau tala noa ai I le the powers of your words. Po ole mana o au upu. O upu oi. Ele o upu le tua po upu sisi tangata. O leo le ta o whaua le whaavai le aso. Sa o whaia le whaavai le aso pora so lua, ala fiafile nei. O lea lala a tātou wo, I le siva henga o le tātou polokalami. Te manao ia te oe so e lau tusipa ia, e mi po lea fo I se notepad, ma tūlanga umalava I te notebook, po tūlanga te whaonga ine wha mau iau notes. Ona e tāua, lauto e fo I lunga pio no whai ato, mea umalava ia o to wai ingo le tātou polokalami nei. Aua e te tali tonu no wa o e Kevin, ai ese le tāua o lauto e alu e toi nofo I lalo. Whai tau. Ma sue, pe sa ona tu na ia vi ia le tua mo le fa ni mo ten kolosi de nei temi o le uma fai ona o tu le tato wa tu spa ia I lunga nei we ke anga ka ia wa le singa la fa mo e ku spa ia Kevin nei le ku kulunga I ngalo nga ka nga ia fa mau note wai le lo pe ki utara no atu le tu se me ta ua lava o le me le na le asu ia lo o langa a to lava e o mai han sa ia su la uma kwa e le ia le tu so Ole mana o au upu ia po au upu. Le lau toi so ina le fiafile nei. Au toi fialu mua lava ile. E vavea na o toi pai lava le whaavai no o tāua. So o mai lomara tātou plokalame Ole o tāua o tātou. Mai lava ile amatanga na tu se kenese fa mai na whai e le atua le langi ma le lalulangi le amatanga. Sa so ona nunumi le lalulangi ma ua ngao sa au fitia fo ile moana ile po liuli. Na whengao yo ia I fo ile nganga o le atua ile fo ngātai. Ua whetalai mai le atua ia malamalama ona malamalama ai lea o tātou iloa mai le amatanga o le atua na whetalai le foafuanga.
Amen. E le fa pena sa le tua fe limo longo ofu fo ilunga fa mai so ukango ko faile la lolangi. Amen. Ele i tu runga le tua sa faile la lolangi. O la fo me o lo na nganga nga fenga yo ya. Ai na fe talai. Fo mai le tala le tua ua fe talai mai fo ile tua ia malama ona malama ai le fo upo ono fo mai ua fe talai mai fo ile tua ia ile va o vai le va ni monimo va ai si vai mai si vai. Amen. So e fetalai le tua foi upeiva fo mai ua fetalai mai fo ile tua ia poto ile mea tasi o vai i lano le langi ia i loa fo ile ele matutu ile ua faa pia lava. Fetalai le tua foi upe sultasi ona fetalai mai leo le tua ia tupu le vao mua mai le ele male la awafu e tupu mo na fua male la au e aina o na fua e fua mai e taitasi malono winga o ia te ia lava o na fatu i lungo le ele ile ua faa pia lava. To e fetalai le atua fe upa sfuma le faa. Ua fetalai mai fo i le atua. Ia iai le vani monimo le langi o mea e malama hai. E i longa ai le ao malepo. Ia fai fo i ma fai longa matau maaso matau sanga. Fe upa lua se fulu to e fetalai le atua. Ua fetalai mai fo i le atua. Ia tele o na tutupu mai i le sami o mea ola e fetolofi. Ia lele fo i le manulele i lunga o le lau ele i le vani monimo le langi. Amen. Sau fai upa lua fafo mai ua fetalai mai fo i le atua. Ia tutupu mea ola mai le lau ele. E ta itasi malono winga. O manu vai whawhanua ma mea fetolofi ma manu vai whao le vao. E ta itasi malono winga i le ua wha pia lava. O vaenga umalava o le fofoanga leo tātou wha mautu na whau e le atua mai lana upu. E le ngata ina wha atua le atua. Aina tau tala fo i le atua ona iai lea. Lona winga. O le atua, a fetalai le atua, e tali tonu le atua o lana upu e tau no. Nau te whai atu. O le atua, ono o i o le atua o le wha atua, a fetalai. E tali tonu le atua e tau nuu lana upu mena le ina fetalai ona tau nuu lea. Amen. Ina ua ho mai loa ile foi upu e luas fulu ono foi mai. Ona fetalai ane lea o le atua i nā tātou whaia ia o le tangata ilo tātou whaatusa. Ia fōlinga ia i tātou. Ia pule fo i lātou i o le sami, ma manu felelei, ma manu vai wha. Ma le lau ele uma, a toa ma mea fetolofi uma, e fetolofi ile ele. Hei man, inga whaasoro lalo na whaia ila i o ila uoratane ma le awa. Ai, ua whaia ele atua na tātou whaitau ma le amatanga, o le atua e whaatotua, o na feta lai leo na iai lea, fo mai la ia, o fo mai la o le atua, i nā tātou whaia ia o le tangata i lo tātou whaatusa. Amen. Whaia le tangata i le whaatusa o le atua. Amen. Tātou wō le tusia. Tōno le tusia Efeso. Ephesian. O lona mataha upu e lima. Efeso. O lona mataha upu e lima. Foi upu mua. Foi mai le tala ai foi. Tusia Efeso foi mai ole nei. Ia wha o tau i le atua. Wha pei o le whanau pele. Amen. Mai le whaperitania se i mai sina hata fo i le fo mai. Therefore be imitator of God as dear children. Imitator of God. Imitate him. Pe tātou te whaatai i le atua. Tātou te whaatai i le atua. Ina ua sau Yesu le lalo langi le nei. Maola hai Yesu e peio oi maa una whanau i le tino le nei. Sa whaapeona. Tātou le moni maua mareko. Amen. O leo te toi pai nisi o vaenga no utaha ua te tātou mataha upu. I le vai aso lena, i le aso lua. Te tonu le mariko. I lena tala noa Yesu. O lena operator Yesu, lena tala noa Yesu le fig tree. Ina ua tala noa Yesu le fig tree. Fui no le mea. O lena, o le au soo, ai toi fo i mai le aso na soo. O loa mate. Mate mai lava i laloa ai tau nungole. Nungo lau, Fa mai la i o le whetalainga a Yesu. O te mana o ia te oe te whaai le tahua o le whetalainga le a Yesu. Ona, fa mai le tala le tuspa, i o mai tala apolo, i o tātou whaaha o i le atua. Imitate God. Si tātou whaai lai i, pe whaafewheo na imitate Yesu le atua. Rona tama.
Amen. Whai mai ona mana tua ai lea e Peteru, ua whai mai ia te ia, rapie, whaauta i le matina e tu ia, ua mango. Ona tali atu leo Yesu ia te ilato, ua whaapea atu, ua whaapea atu, ia o tau whaatua tua i le atua. So interesting le whai upu lea. For my, so Jesus answered and said to them, have faith in God. A alu na Yesu le la foi. Ia le whaitaunga wha a Greek on mta upu lea po le foi upu le isu enga le au skola. E tolu ona winga ese. A o le winga la o le si winga le lela utanga au mai o fasi whaitau lea. Have faith in God. O le isi ona whaali le winga lai to tonu isu enga le au popoto tu spa ia. I le winga o le whetalainga lea Yesu. Have God kind of faith. Ia te oe le itu a inga whaatua o le atua. That's what this scripture means. Look up for yourself. One translation, on that may have God kind of faith. Po le itu a inga whaatua o le atua. Lona winga. Ono le whaatua o e mau. Le tala no ai Roma. It's a measure of his faith. O le whaatua o le atua. Pe o se vaenga o le whaatua o le atua. So, o tātou faith, it's not ilunga le degree o lo i le faith o le atua le tama. I le whaapea o tātou pei, ai o le vaenga o lona whaatua. Le i le tātou whaatua. So it's a measure of his faith. Le i le tātou whaatua. So we operate like how he operates. Lona winga o le atua, e whaatua o le atua o le whaatua. E tali tonu, ona whetalai leo na iai lea. E se sina comment to my last week for mai o leo ka o ina fo ilele e peika ko o lea kua. If the Bible says to imitate God, what does that mean? Whaataita i lea tua ona na whaia o lea tua i le whaatusa. For mai le tangata o lea tua e for mai o tangata mana o mia le whaatua. E le mana o mia ina e lea tua se whaatua. The Bible says God by faith he created the universe by faith. Lona winga, na whaia e lea tua, le lalo langi le whaatua. Lona winga o ia lea tua le whaatua. Amen. Tala no, ona e fo inisina wa maka fo i comment mai fo le lalo e pe le whaika wala kuspa ia pe oso whaalava fo i le. Hey, read your Bible. Amen. If you don't read your Bible, find another Bible study. Amen. So, o le fa matala fo mai fatala nga Yesu I have God kind of faith. Por e tu a inga whaatua le tua. In another translation, la ta ua whainga le ona whai mai la I o tala a Yesu I whaatua I le atua. Mai whai upe lua tolu. Ele ngato o le atua o Yesu na whetalai ona mate la I o le mati. Aina tua tango fo Yesu whaliu Yesu ha o le au so wha mai. Au wā e moni o te whai atu ia te outou. Ai se whai atu I le nei maunga, ia si itia oe, ma ia la fo ina I le sami, ma le ma salo I lona loto. Ai pei tai e whaatua ia tau nuu lava mea na ia whai atu ai. O na whai lea mo ia, o le mea na te whai atu ai. Amen. For me, la fiong pa ile to for surely I say to you, whoever says to this mountain, be removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatever he says. For me, he will have whatever he says. Ai e iei fo ila le awala, o le fesili, e te tali tonu ia upuna e whai a e tau tala o na iai lea. Amen. Because sometimes we doubt our words. Tātou te masalo ino tātou upo sea, because we are not doer of our words. Ono tātou afuinoni me tātou te le whaia tātou upu. O le mea le nā e alai o nā a awhia tātou upu. Ono nai masalo o iau upu. Ona e tau tala, ona e te le o whaatino ina upu. O le mea le na a ona e tau talai, e te masalo fo iau upu. E wha mai tala tu spa ia, man whetala inga Yesu. For surely I say to you, whoever says to this mountain,
be removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatever he says. Amen. Tu sa la o fitala inga lea Yesu. A faina o Yesu. O yo le tua. O yo le alo le tua. If he operates in this way, o le na saule Yesu olo o yo tangata ele isau olo o yo se atua. Na sau olo o yo tangata. Amen. Let's go into the, one of, similar passage of scripture. Ito tonu ole lua korinito. Amen. Le fu ita ua I le vaenga lea. Ta ua Paulo. Amen. Foi upas fuma tonu foi mai tala Paulo is similar. If mai tala Paulo. O lo ia te ima tou lea lava loto fa atua. Pei ona tu sia. Ua o fa atua. O le mea lea na o tau tala atu ai. O I mātou fōi ua mātou whaatua, o le mea lea ua mātou tau tala atu ai. Amen. And since we have the same spirit of faith, according to what is written, I believe and therefore I spoke. We also believe and therefore speak. Amen. I le tala inga Paulo. Na tali tonu ilona loto. Matau tala. He believed, he speak the same spirit. Le nganga lava e tasi lesa I le atua I le amatanga. Le nganga lesa I Mose. Le nganga lesa I lesa ia Tavita. Lesa ia Elia, Elisaia, mala upa ia. Le nganga fo le na ilunga ia Yesu. Le fo uta ue Paulo I fo mai. The same spirit. La fo ia te ia. He believe, he speak because that's how we operate. Asea, ona na whaia I tātou e le whaatou so le atua. O te le o whaia atu o oe maa o se atua. No, he make it that way. That's how he made us. O le awala na whaia I tātou, I le whaapea a wa whai tātou I le whaatou so le atua. O aveile o kākou mākua. No, o te le o whaia tō tātou ni atua. E ui na tā ue toro salamu, whamari whetalainga tu spa ia o tō o atua la haiti, le ala ititi, na whena tā ue Yesu whenginga fau. Because we operate like that. Ona wala na whaia I tātou e le atua, tātou te tari tonu tātou loto, ma tau tala I tātou ngutu. Amen. Ona ora whainga na whaia I tātou, e le I whaia tātou e, o le awala le atua, e pule ala le atua. So if he make us in that way, we need to operate in that, in that way. Tātou ngā lulue pe tātou te whausia ina fo ilo tātou si o manga, e tātou upu. Amen. Tātou ola I e tutonu ole. Amen. Hallelujah. Leo o toi pā ia tātou whaavai. Ia ma tātou watu ai lava. Ia, hui ka koe fo I mai. Amen. So I tutonu ole a fo. Ole whaata o toi sfurmal manu. Amen. Mani te whaupo lua se furfa mai. Ole fua ole ngutu ole tangata. E mā ona ai lona manava. E mā ona o ia I mea e tupu mai I ona laungutu. Amen. Whamari whai upu e rua tasi. O le oti ma le ola, o loo I le pule a le laulau whaiva ia, o e mana nao I ai la tau te ai I lona fua. Whamai o le oti ma le ola, o lai le pule a le laulau whaiva, o lai pule le laulau whaiva. A e fioti, o lai le laulau whaiva le pule. A e fiola, o lai le laulau whaiva le pule. E le o ilo loto, po o lo vae, po o lo mawhau. No, o lai le pule le laulau whaiva. Tu sa lava pe te mawhau iai, ai a whai e te le I tautala ai, e a whai me, e ta hua. E ta hua I o lo tau fia, me nai whamari tala ta vita whamai ea, whamai o te tau fia maso o lo ngutu. Nai tala nora whai salamo. Whamai o maso o molona o hafoi, o lona ngutu, nai te tau fia ne I te uanga sala I lona laulau whaiva. Ona ese le tā ua, o le upu te tau tala ai, o le aua le vali, le tā ua o au upu. Amen. Upu a oe, whaatau ia oe, malo o langa Whamai o le ola ma le oti, o lae e le pule le laulau whaiva, tato atu. La matana, tato tata noa atu, le si vaenga lea, I lumana mua Peteru, lona mata upu e tolu, foi upu se fulu. O le quote mai I e Petelu, I atua le mata upu salamo tosu marfa, but I just want to read verse 10 foi mai.
Awa o le fia manao I le ola, awa o le fia manao I le ola, ma ia I loa aso le lei. So ia le tautala lona lau feiva I upuleanga. Ma ona lau ngutu awa le tautala tala fa ole ole. Amen. For me tala tu spa ia a efia. Mana if I Britannia, let's bring up for mine. For he who will love life and see good days. Wa efia va aini aso le lei. For my a fia te manao te ola umi, ma eva aia ni aso le lei le lumanai. Au mai do la ia tu spa ia le au wala te whai for my. Let him refrain his tongue from evil, and his lips from speaking deceit. For mai e aua te tautala I upuleanga pe a whai te whiawa ai I aso le lei o lolu manai. See? E ese le tā ua o lau upu e whai e le teimi nei, e te sele I le lumanai. A e to ina nei le oti au upu, e te sele ai le lumanai. E to tele ni so tangata e whiola mai ta te whaalongo tunga e, e tangata te tanoa tunga whai mai ia. Fu ole a foi, ole mai ana mako a inga ole cancer. Ke lo ole ko a kele o kanga kona mako a inga, ole ka masa cancer, ia cancer lo uso makua, ia le fu a solo cancer. E to tele ni so tangata. Ono watali tonu o la tonu, I o la tonu loto. Mata utino I o la tonu ngutu, o la tonu e ona le cancer. O ise fai mai, a fo ole mai den mako a inga, ole mai faku. A fo ia ole mai den mako a inga ole ngungu. Fo isa ngungu lo grandfather, ngungu lo kwa ma, ole mai den mako a inga. Fai mai ola tau e ona le mai. For mai tala tu spa ia, for mai you will have what you say. For mai e te aifu o la ngutu. Fetala inga Yesu, for mai whatever you say. Ole a lava le upa te tautalai, e te toi ai lava. A whaina e whai mea le mai o le tau a inga. Lona winga o le tau a inga e ona. No, e leo se mai o le tau a inga, o le pepelo le mea na, o le pepelo le nati a polo, po le tau whaavalea le nati a polo. Ona o lo tau mawhaile ti a polo e te tango I totou. O lai nau le ti a polo e te tango I totou, le ka nesa e wha wau pe le ka nesa I tonu le tau a inga. Lai manao e te tango e te tali tonu I lo loto mata utino, o le mai leo o le ngungu, o le mai le tau a inga, o le mai leo le mai faku, o te tu lou, o le mai le tau a inga, o le a lava ni ngasi. O ise fai mai ona fu isa oti ai, o le mai le tau a inga. No. Sui nei le upu te tau tala ai, e leo se mai le tau a inga. Change your confession. Amen. Le la tato wo tato tatanoa, peno fetu foi mai o le ola ma le oti. O lai le pule le lau faiva. A fai wa e tau tino matari tonu I lo loto, o le ka nesa o le mai le tau a inga. Lona winga o le kenso o le mai le tau a inga. Pa no, o le pepelo le ti Apollo le mea na, e leo se mai le tau a inga, o mai e mai le ti Apollo. O mai e mo mai le tatou le, va aia le leo tatou tangata. A wo umo na fai e le atua wha maunianga fo mai, all the blessings. Mai he bless us all spiritual blessings. Wo umo na wha manuia, mai le atua ia te I tatou, I manuia umalava, e la vea ili wha malolonga, fo mai o na wha lava, o tatou malolo ai. Amen. A e tautala la le wha malolonga, amen. O e tautala I le ola, le tatou atu tatou tatanoai. Ile tahu o le vainga, fa mele tala tu spa ia. Fa mai, a wā o le fia manao I le ola, ma ia I loa aso le lei, so ia le tau tala lona lau faiva, ta ofi mai ele ele tu spa ia o ele teimi le nei, mai lo tau tala I upuleanga nei, te iwa a fia aso le lei. A fai e te ola, e ke mga o ke ola fikus furu o kausanga pe valu se furu. Awana e fai mai o le mai o tau ainga ka ngesa. Ai sea, ona te iwa ongos furo kausanga e maua o le cancer. Lono winga o aso uma te olai, na o le oti ala la lua fea ngai. Ele o ni aso le leila aso na, mai mau aso na, o lau aso le anga. Ai sea, ona na e tau tala ili te mire nei. A lau fa metu spa ia, a fai e te manao e manuia lo lumanai, pe te manao e te vai aso le lei. Amen, it is possible. Amen. Ia e fai, awa, refuse. Awana e tango to se upu, pe te la foa se upu, ma e claiminga ia fo ia, mo meo fe tuu ia, mo po o ni mala, po o ni mai, awana e toi fai mai, oe, fai mai o afoi, o afoi.
O mai fo ia ka ke ola fo isa mo te ole fa no tan mo le hila fo le sa mo a o tele o tal tonunga tangata fo le e fa mai ole ia ole hila tu se expect la to le hila e mo meta meti ka meki pa langi ni la ko hila ia ala a or ke me por que me no feo son i fo ngai ka meki fo le wa maka ka fa fi ole hila ave fo le hila because we expect la to e mama i mo ka meki le hila ye po ala, ora ke le yo mai ele, nge, ngi si fo mai, ke ver me le ko hey, because or me na tatu tal tonu ai, ma o tatu ta ua foi, ma o tatu tal tonu, me na le tupu. Ona foi, le la tatu wat fo matala tu spaia. So se tala la vai fai le tangata. O to mana tu foi upule fo mai fetala inga Yesu, auto ta ulumo tangata, o te ta wina foi o to ilumo le atua. Ma ana angelu. If you confess me before man, I will also confess you before my Father. So it seems like o le confession a Yesu, po le upo tautala a Yesu, ma fetala a Yesu, e maafua mai i le upo tautala i oi. E pei o lae e fua le tala a Yesu lai fai, i le upo tautala i oi, wafo o ye whataunu ina. Te umatatu wane tonu tu se e peru. Amen. E peru toru fai upo se fulu, fai upo boa mua. Nai tala noi fo mai o ia o apostolo ma le osi taulanga o le tātoa fa atua por tātou confession. Tātou, or confession means say the same thing. Pe o le confession o lo tango le toi repeat, toi fai lava le tala lana fai mai ei le atua. That's confession. You confess his word. You say the same thing. Fo mai la o Yesu, o ia o le osi taulanga ma le apostolo, o le tātou confession. Ne tonu le, e peru tonu fe mua. Amen. So, au i le whamatara tu spaia, e fiola umi. E fiola umi. Fo mai le tale le whetalainga po ole mele tano, mai le nganga o le atua, e ala mai a petelu. Fo mai, pui lau faiva. Protect your tongue. Ai le upu nai te tau talai. Aua ne e toi tango fe tuu asolo wola. Aua ne e whaere menen fo neng tango yopu fai fo me wakango fe kuu le aso nga whanga wai ma Amen. Tu sa aua tātou te fe tuu ina asolo tātou wola lumanai. Amen. Tātou woile. Le lua kore nito leo lona mata upu e lua. Amen. O te whiatala noa i le whiawhira nei i le ola ma le oti. Fa mele tala tu spaia. Awa a fai o te whaati ngā ia te outou. Verse 16. Alright guys. Yeah. Fa mai. O le manongi o le oti e o i le oti inisi. O le manongi o le ola e o i le ola inisi. Po ai fo i se ua tusa manei mea. O le vaenga mua foi upu leo te whiata no ai fa mai. O le manongi o le oti. E o le oti inisi. O le manongi o le ola, e o i le ola inisi. Pia no whai atu e leo tala noa tu spa i le manongi o se whangwha manongi, po le manongi o le tangata fo i leo wapala i le tunga mause i tu lou. O le tala noa i le manongi o le oti, a watatu i loa, mai le whetala inga, mai le tala tu spa i o le ola ma le oti, o lai le pule le laulau whaiva. Ato wo le tusia Jakopo. Amen. Jakopo lo namta upo tolu. O tato fai tau i le tusi lea. E ese le tā ua, o le tala noa le tā ua upu. Upa tā ua, e whamai o le ola ma le oti. O lai le pule le laulau whaiva. Whamai, awa o mea te le se ai i tātou uma. A le se tasi le upu o le tangata lea ua sao, na te mawhaia foi o na tāofi i le tino uma. Amen. Mawhaia lau whaiva o na ia tāofia lau tino atoa. O a lava ni mea o o mai o lau tino, o vaenga uma o lau tino. Whamarita la tuspaia, o lau whaiva. O lau whaiva e nā te tāofia lau tino atoa, pe whaalongo le tino atoa lava lea, i lau whaiva. Amen. Tato wōrwhai upo e tōru whai mai. Whauta, ua tātou a vane whaangutu i ngutu o solo whanua, i a lātou usi tai mai ai i a te i tātou.
ua tātou liliu ai fo'i o lātou tino uma, whaauta mai fo'i I waa ua ui lava ona te tele, ui lava ona te tele, ma whaalele lea I matangi te tele, li ua I le foe uli titi, lava I le mea manao I ai le tautai. Whaapea fo'i le laulau whaiva, o le mea I titi lea, a ua lafo upu whaasili, whaauta, a ua lafo upu whaasili. Lena whaatusa e tuspa ia I le o tātou lau ngutu, I le whaangutu fo I le mele a vatutu I le ngutu o sol whanua. Po le a lava le te le o le sol whanua, po o whea fo I le mea o laima mo I le sol whanua. E mawhai e le whaangutu le tango tangata toso, o na whaatu le tino o le sol whanua atoa. Fo mai tuspa ia whaape nā lau whaiva. E mawhai e lau whaiva, o na tā ofi o e mai lau wanga I se oli. E mawhai. Ale mea nā le nufu mai tuspa ia a tali tonu I lau loto, tau tino I lau ngutu, o na o mai ei leo leola. You cross over. You cross death from life. Or you cross to life from death. So lana e oti. O le teimi lava te tau tino I lau ngutu, o na e kolosi no la I le si tu. Wa alu leola. Wa sui e lau whaiva le mea ngā I lau o langa atoa. Aisia, na sui e lau whaiva. E le sui e niau ngā duenga. Ese le tā ua o au upu. Ese le tau rufo mena I whaauta, o tātou avane whaangutu I ngutu o solo whanua, I a lātou usi usta I mai ati tātou, o tātou liliu foi o lātou tino uma. Thea lava le mea alo solo whanua, e liliu uma lea, e le tama I whaangutu lea. Amen. E kaure alua ku ule uro solo whanua, ai mi milo whapenge sui le mea alua. Le hai, e me milo uma lava lea. Ele fa angutu le so fa o ke ki e sol fangua alo ki fa mkalanga ku nga me ke va ai vo ya ka vo I kaupoi vo ya koso vo le sol fangua sorrow koso vo le pe mi mil dol me alo e fa ngala le fa angutu na tatu ta donu le fa mel kus pa ya fa me la io o fa upa fa auto mai foi I va e ui la vona te tele ma fa ale le lea I matangi te tele li ua I le foe uru I titi lava I le mea e manao I ai le tautai. Amen. Foi mai tu so o le va o te iloa na wha pe o le na tu sia tu spa I le taimi le nei. A tono la wa tu sa se ka avale. Pi fa le foe uri o ka avale. Po se foe uri wai pe tu sa foe ia o le ku sia ke pe nga o va a me nga feo I la so vo le a. La foi mai la ia. Mai pe o foe uri. Mai po le ale ke le I feo Titanic foi le. Le Titanic fu le ngana vea fainga ka malo Jack mo Rose. Ko so la fo le va e fa mo o mar ka mai fo ure mi milo. E mi milo toa la va la elea. E fa mar tala tu spa ia. Fa mai e fa pe fo le laulo faifa. Tonu e ele taimi e te tala noa tu ai fo le le te fa alongo ina ma I lo tino. Alaua e ta tino ina le opo le tua wo o malolo I swa fo Yesu wo o malolo. You speak life over yourself. E te malama I forta eo, you feel the same. Awana I suia la upu. Afo fa matala tu spa ia awani o tātou fa vai la tātou tau tinonga. Fa matala tu spa ia awani o tātou fa vai le tātou tau tinonga. No winga. E awana I fa vai la tau tinonga tau tino pele upu. Ona foi ele ise va ke nga suia foi uri o ke meki al fa sanga ele siku. Tonu wa leva ona e tau tala I le oti, o la lava ua whaasanga lo sa I le oti. Ai ona e tau tala I le ola, wa matana mi milo le va. E ui lava te le o whaalongo ina I lo tino. But hey, o la wa matana mi milo, it start to turn to another way. La wa matana toi whaasanga I le mea te tau nalu, iai no. La wa matana whaasanga I le manuia. La lafa matana tu spaia, awa ne o tātou whaavai le tātou tau tinonga. No winga. Ko pea, kau kala pe le ola. Kau kala kusa lava pe vai ku aso ele o kala fia ngai. Aua pe le kala fia ngai lava le aso pe se ku pe lau account. Amen. Pe o lai mai me kanga ko ainga au nge fa me mai ko ainga. Tau tala pe ole ola. Amen. Tau tala pe ole ola wa ole ola oe. E anga ia lo langa. La la wa matana e tango o mi milo. O tu opa tu spaia. O fa tuanga tu spaia. Po ole e foi. Ole au wala le na fai I tātou e le atua. Ole ola ma le oti. O lai le lau whaiva. Ole mea te tau tino ai. Mea fui na le tau tino tangata o na ola lea.
Asea, ono le whainga na whai ei I tātou e le atua. Whamela le tala tu spa ia, ai, te mana o piki se vaenga pito I sili ona, e tā ua umalawa vaenga ia, o le vaenga no te fia tanoa le whiawhiri nei. O KLM me o karangoa le whiawhiri, o te fia pai le whiawhiri nei. O le vaenga le ilalo mai I, le tala noi le afi, whamai, whaauta, o le afi iti e muai le vao la au e tele, tala noi le afi. Bio, atu nuu ia skama, I afi an amata, ele amata, mai se mua o Australia se afi tele. Ia po Amerika I me mu mai na amata mai tama spark tama yafi nga koko kaka kulalo o le afi le na mu i le vau tele po le vau tele lava o le tala no mal tu spa ia o le vaa ia male sol fanua e mi milo uma le laulo faiva pe la fa tu so malo faiva e ma faina suia a to lo tino pe mi milo a to lava lo tino ai o ile foi tau le lau tala no le fiafi de nei le vaenga lea o le tala noa I le afi wa whaamuina uma mea mo meo mea le lei wa susunu uma le afi au te manao e te oe te waaile ese senga o le ngana le wha o ngā duspa ia whai mai le whai upu e ono whai mai o le laulau whaiva o le afi lea e le o whaatu sahina whai mai o le afoi o le afi e pei o le laulau o mai o le laulau whaiva e pei o le afi no o le whai mai o laulau whaiva o le afi ele o fai mai le tuspa ia e faatusa le laulau whaiva I le afi no ele o kampea inga e pei o lungo lai faatusa laulau whaiva I lea I le whaangutu to e faatusa laulau whaiva I lea I le molmol whauru le vaa ai o mai lalo I fai mai o le laulau whaiva o le afi fai mai la I o tala tuspa ia o le afi o le whaapuenga o ami o leanga ua whaapea ona tuuina I le laulau whaiva I o tātou I tū tino, o loo leanga ai le tino uma, ua whaamuina ai le o langa nei uma lava, ua whaamuina foile nā mai kena, ia po se oli. Te mana e te vai le vaenga le tau mawhai ia le apostolo e tau mai I, o le afi o lai se oli. O le afi lai se oli. Whamele tala tuspa ia, o le o langa le nei, e mafua na mu le o langa le nei, ma whaaleanga ina le o langa le nei, e mafua mai se oli, po le afi o lai se oli, e mafua o na sau, tasi lava le whai to ai ala ino o mai le afi le nā, po o le sparkle nā, e mafai no o mai le o langa le nei, ino ua, oso me laulau whaiva se tulou, ino ua tau tala ili tangata, o le laulau whaiva, o le laulau whaiva whamatala tuspa ia. O le laulau whaiva o le afi. Whamai o laulau whaiva o le afi. Tonu o le taimile nei, o nai te ola, a nai te ola I mea o laua mu. E mai lau ka avale fau, le umiskaimi ai leanga. O mea ke kauma whai uke whai e leanga. O mea, o tuso mea umatisa mu whai te whai, wa wha leanga ina umalava. Asea, ono ni upuna e tau tala hai. Wa whaaleanga ina. E o te laku I le loku. Le umias keimi le anga ngā loku. O whea lava le mea ke alu ai. E le anga. Ka mino solo. E le anga. Asea, e le ono o oe. Ai ono o upuna e la foa. Po ni upuna tau tala hai. O lea lau fo me wa whaamuina I le o langa. Tono ni upu piano whametala tu spa ia e fiola umi. Pui le laulau whaiva. Asea, o le mafuanga lea. Ina ia awane I sau le afi lei kena. Whaamuina I le o langa oi. Le lau whaia le tala lea. E pito I sili atu, your tongue carry more weight in your life than anybody else's words. E o ai le upu le atua. E sili atu ona te lele a fianga o lo o langa I au upu. Na ilo upu se isi tangata. E o lava le upu le atua. E o ai upu le atua. E sili atu le maa losi o lau upu ilo o langa. Na ilo o le upu le atua. A tonu la la wha pele si ka ngaka I know. La hir ka ngaka religious la la wha pele ngai. No Kevin. O le upu le atua e afo. E sili aku le upu le atua na ilo lau upu. Yes. A e sili atu ona maa losi lau upu ilo o langa. Na ilo o le upu le atua.
Tu sa lava pole upole atu e mamana. E le mawhaino e se mana I lungo lo wolanga. Pe a whai o naua e tau tala o I le oti. Whataita inga. A whaine o whameritala tu spa ia wa wha malolo ina I tātou e Yesu tau tino tātou roto o toi tu mai o iana I e uoti whaola ina I tātou. A whaina whaimele upole atu ia wa whaola ina I tātou. Ai a whai mai lau tau tinonga e te le tali tonu e te whaolaina pe te le whātua I le atu, a whaina e tau talai. E o ala I le upo le atu e le mwhaina lavia, ia oi. E sea, ona whaolana e tau tinoa oi te le tau tonu ai. Mena e no whai atu, e siri atu lea a fiolo o langa I au upu, e o lava le upo le atu e le mwhaina a fiolo o langa, pe a whai ea. E te tū maua oi upu nau e loe oi ia ma upu nana e savali ei oi, ma upu o le to I lalo ma upu le oti. E siri atu ona te lela a fianga o lo o langa I au upu. Na ilo upo e whaila haunga, po upo ke kaukala kuai, po upo e kalangoi whaile atua ia ke oi. Sili atu na maalosi le upo e tau talai. Ono le whainga na whaia I tātou e le atua. Ina ia, tau tala ale tangata I lona loto whaitalia, his own free will. O le awala na whaia I tātou e le atua, e le whaapea e sili atu I le atua. No, it's the way he created us. Le awala na whaia I tātou, e le whaapea o koe malo, si upu I lo wolanga, which is that's the truth. E alusu e tono tuspa ia, e afoi, o le ola ma le oti o nei le pule o le lau whaivo oi. A e fili e te oti, te tautala oi le oti, tautala oi le oti. Whamena le tusi e Yosua whamai, I le sotu I nātu ia te outou, le ola ma le oti, fili le ola. E le ngata tu mai a tātou le me whai le filifilinga, ai koe ka ume ma le filifilinga, e whai wa vai le o le atua. Whamau te tu atua ia te outou, le ola ma le oti e filifili ai. Ai filifili le ola. See? God is so, like, he's full of love. E a vatu le filifilinga. E whai e lau filifilinga. Ai tu e tau tu ia te oi ma le me whai. Filifili le ola. Mea la nefi matal tu spaia. O lau whai wala. Tato wo. Le tato o talamo. Amen. Peno o whai atu o le lau whai wa. Po le afi o laikena. Ai o lou fofonga po le lau whai wa tangata. O le whai toa leo le afi. E o mai ai leo langa le nei. Pe o I le lau whai wa tangata. E ma whai ono o mai le afi ma wha amuina ai asolo no ola. Ma wha malai ai. Ma ma au mai le kānesa. Ma mea umalava. O le wha atua. Male afoi. E pe wha pe na le operator le o vaenga lea. O le mea ue e tali tonu ai. Ma e tau tino. Because o laua e wha atua I le oti. E te wha atua ma e tali tonu. A whai no oti le mātou ta mā I le mai whatu. E sa oti e le mātou I le sia uso. E mauti noa lava wha lau expect e le stangata. I o le mai kako ahinga. E whi oti umalasi tu lou I la tau ma ahinga I la tau a fie fo I tūlanga le. E whi oti umalava I tūlanga na sia. O le mea ua tali tonu ai. Ma ta utino ai. O le vaa lava la nai alu ina. Na lava waa nga I le vaa inga. Ai fa mai le tala tu spa ia. Liliu. Fa mai ona wha lava ua tātou malo lo ai. Liliu le mea lu le vaa. Amen. Fa mai le tala. Totono le salamo. Pia no whaeto le afi. Amen. Totono le salamo lo na mata upu e tolu iwa. Te mana e au mai le tala ta vita le I. Hia tātou va ai. Po o whiare mea lai mua le afi. Whitara inga tā vita oile. Salamo tā vita whamai. No o whaapea. O te whae te hete I o wala. Ina ne I o uanga sala I lo ulau whaiva. O te whae te hete I lo umutu. O te tā ofi a o I o uluma tangata mi o leanga. Whamai le tāla tā vita. O te whamai o iana whae te hete I lona lau mutu. Na tā ofi la. A o lai I tangata lai fi nau leanga atu e te ia po tangata leanga. A lai tā ofi tā vita ilana upu. E musu e tau tala. Tato orwha upa lufo mai. Na o whaalolongo wo o le ngangana. Na o le tau tala lava I mea le lei. Whaalongo tala tā vita. Me tā vita. Wa ia le tau tala I se mea le lei. O lai whai me tangata leanga, a wa ia tā ofi lona ngutu, wa musu e whai se tala nei te iwanga sala. Whai mai, wa o lava I upule lei, wa ia le tau talai, so there's no good confession. Na te rei whai se upule lei. Whai mai na tala tusupa ia,
ona whaanga e tia ai lea o lo utinga. Wa tiri ona tupu le tinga o tawita. Ona ele o tau tala i se upu le lei. Tu sa lava po ani me i na tinga. O le mea lo ufa e tawita, me tawita no o whaalo longo. Ma ua o le tau tala i se mea le lei. Ai au le keimi la, o le keimi mua lava le loka le fia kau kala se mea le lei. O le keimi kupo i ki nga. Be real, fo le wa a o le tupu tinga ia te tatou. O le teimi pito i sili le nao na whainga taona e la foa se upu le lei, pe te tau tala i le ola. Ai o le teimi le na le whamitata i fomai, no au whaalo longo wa au le ngangana, no au le tau tala lava i mea le lei, fomela ia, o na whaanga e tia ai le o lo tinga, whai upu e afo, e toru fomai, sa vevela lava lo u loto i to tonu ia te au, o lo u ma fau fo i ua mu wai le afi. Fomai, o lo u ma fau fo i ua mu wai le afi, o na tau tala ai le o lo u lau faiva. O ye se kaimi ua mu se hafi to tonu lo ma fau nga o kau nga pelu ala i lo ma fau wa ki fangu ma melenge nga o mea leanga o laua mu le hafi to tonu fo mai la il tala tavita fo mai ona le tau tala i se mea le lei pe na te le i foia se tala le lei pe na te le tau tala li liu le mea alu ye le va tau tala i le ola pe na te o le mea na wati le na tupu le ti nga i lo na loto ma o tupu le ti nga fo mai la ia ua mi sa vevela lava lo loto mo makua vevela le loko ka male fo mai la ia fo mai o to tonu fo mai o lo ma fau foi ua mu le afi le anka ko fai ke awanga i sau fafo le mumu no le ma fau fato a sau lava i fafo fe me na so mai fo mai ona tau tala i le o lo lau faiva ana le ai le lau faiva e le o me le afi le ma fau i fafo o le mele ala ina ta ua tele e se le ta ua fo mai tala tu spa ia e sili le toa na te pu le lona loto na ilo le toa na te e le olo po le alava lo wita ilo wata li ma lo wa fafine po la wa fa longo ku wa mumu wa makua i mu ma yo folinga ilo wita la wa mumu le afi lo ma fau aua nei e la foa se upu. Ye e fa i tete le lafo o le afi pe te fa tanga le afi na sau fafo. Asia, ona foi mai o le afi titi e fa amuina ai le o langa uma. E mu atoa ia le o langa o lo watali, mu ai le o langa o lo whanau, la e fiu ngai ka meke kau mawhai alako o ngaruenga. Fiu e whai mele anga isea, ona ua mu umo lato luma na i upu na e la foa. I le afi leo e la foa, e ke le mawhaia. Whameritala tuspa, imeritala tavita. Whamai, ole mele na tupu i, ona whameritala tavita, wo o lava se upu le lei, wa ia le tau talai, ona la ua le tau talai upu le lei, e sui le mea anu le va, whamai a, ona whaangai e tia ai leo o lo tinga, wa ki le inga kupuri ki inga. Mea nai tā ua i le tupu lo tinga, tau talai le ola, faith comes by hearing. Ai ona tau talai le ola, ona sau leo le ola. Ai tau talai le oti, e lona winga la mea leo, wa tupu e lo le vevela. Ma ua tupu ai le afi le mafau. Fo mai le tala tavita, ona tau tala ai le o lau faiva. O le afi na mumu tu tonu o le loto, ona tau tala ai la i o le lau faiva. Tatu ora fitala inga Yesu. Tatu ora tonu le Luka. Luka ona mataha upu e ono. Pero, esa le taha ua upu e te tau tala ai. Taha ua yo upu e te tau tala ai. Luka ona mataha upu e ono, fai upu e whalima. Mana fitala inga Yesu le ta ua i. Pick up from verse 44 for mai. A wā o la au taitasi molona lava fua e iloa hai. A wā e le tau e tangata fua o le mati i la au tuitui. La tau te le tau fo i se fui vine i le la au tala. Hallelujah. Foi mai la i ole. Foi upe whādima. Foi mai. Ua au mai mea le lei e le tangata mi o le lei i mea le lei ua teu i lona loto. O le tangata mi o leanga foi, ua au mai e ia mea leanga i mea leanga ua teu i lona loto. A wā o le tele o mea i le loto, e tautala mai ai lona ngutu. Toi fai tau atu le mea na. Ua au mai mea le lei e le tangata mi o le lei i mea le lei ua teu i lona loto. O le tangata mi o leanga foi, ua au mai e ia mea leanga i mea leanga ua teu i lona loto.
Awa o le tele o mea i le loto e tautala mai ai lona ngutu. O le mea le ta awai po o ame te tu ua i lo loto. Awa fu mai o le tangata mi o le lei. Waia au maia upu le lei la te lona loto. Mea le lei la na te lona loto. A o le tangata mi o le anga. Waia au maia mea le anga la i lona loto. Fo mai no le fetalinga Yesu. O le alava le mea tu mua i lo loto. E tautala i lo ngutu. Po le lava, e fiu le kangaka e alo i fia, e fiu e fia le lei mai, e kau kala loa, ka koi loa uman mea lai kongolongo loko. E fiu e kau ngā mai langa whaikio, ka si alau whalongo, e i loa le mea lai kongolo loko. O le lava le to inga tangata, e tasi lava le tautala, e i loa le mea lai tutono le loto. Fumari tala Yesu, fumai a whai pele le mea lai tono o le loto, e au mai e upu. A le anga le mea lai tono loto, e au mai fo e upu. Ono lea, o le mea tu mua i le loto. E tautala ai le mutu. Mea la le nā e ala, inga kupu o isika ngaka nganga o omi a, so le awa le sau o le rap fo i lele. Nga o ngā pasi for ka awa le ka ngaka o kipinga ingo le au ala eva ai o iai. Eva ai o iai le ngalo sko ingo apre amo. Ka awa le pasi for ka awa le fo inga le awa ka ku singo ngā lima fo i lele. Mangaku fa o ia le ka awa le ngumela kasi. So tu langa na le o me la tau le loto tangata. E tangata e tu pura le me tau tala lo. E lo le ya me la ikosia, me la tono loto. Ai ona e no mo toothpaste. Ai ka o mi toothpaste sa fa for mo le paste. Asia, o mo for le me nga la sa ku ko kong, por lapis. Ai anu nge la ko lapis ko lapis. E u mai fonga o nga anu au me lapis. O me u manga la u ko lapis, o me fonga ke la ko au mai o lapis. O le alava le mea te ave e tutonu. O le mea fonga koe au mai fafo. Tango e ave ni mea le lei. Tu o ni mea le lei to tonu o lo loto. Ai sea, ina ia o ina tutupu kari e meka ngaka ala e kwhai mai. So le vi ia le atua ala e kari e le ori o le li. Ai le kari e mai whai mai. Mo ki ngoa o kala fui le whai le vai. Ngala ngala whai ka kala ia. Le se sengo le vai. Tu o ni mea le lei lo loto. Whai mai wa au mai e le tangata mi o le lei. Mea le lei na teu i lona loto. Tutonu o tusia Ioane fitu. Ei, men fitalai ngā Yesu. Ioane fitu. Lona mataha upu e fitu. Fai upu e lua valu, fai upu e tolu valu. Fai mai, o se whaatua, tato pick up mai le fai upu e tolu fitu. Mataha fitalai ngā Yesu. O le toe aso, o le aso tele, o le tausaminga, o tūla ia Yesu ma alanga o whaape atu, a fai e fia inu se tasi i nasa uia i a te au e inu ai. O se whaatua i a te au, e whaapei o na whai mai ei o le tusi. E tafe mai o vai tafe mai to tonu i a te ia o le vai ola lava. Whamai le whetalai ngā Yesu, out of his belly will flow rivers of life. E tafe mai to tonu i a te oele vai o le ola. E te tala noa atu e ola lau whanau, e te tala, po lea lava se mea o lai ei se afi o lai, tasi ele me pe ele afi o lea, o le vai. Mea na whamatatu spaia, e tafe mai a tutonu i a te oele vai o le ola, o hani mea wo umana mui le teimine o le afi. Lau wha muina, va ai le vai o le ola lea. Whamai le tala Yesu, whamai, o se wha tua i a te au, e wha pei ona whai mai ai o le tosi. E tafe mai o vai tafe mai to tonu i a te ia, o le vai o le ola lava. Out of his belly, the center of your being, flow rivers of life. Vai to tonu o lea, lo loto, whamai o lai ele vai e puna, e tafe mai le vai na, o le vai e ola. Hey man, o lea lava se mea o lai leanga, ai o nei na tafe mai le vai na, e toe pepe e umai ale afi, ai ola la, au mato e ola. Ko e ola, life. Asia, me fora na ngala ngai ke ror ke mi renga kimu ai ia, o lenga mua na fi Australia. Na yuso mo tu fa fi Australia. Ina ua mule afi over ai tu e o level au atheist. Tangata le tal tonu le tua. Wo mai ta talo i le tua. I se timu. O la wata talo i le tua i se timu. Asia, la tu te loa na o le vai lava. E ma fai na pele afi. Fa pe na fo ila o oe mani opuna e lafo wa mua ile o langa po wa fai na yo lo fanau tali tonu ma fa atu ya Yesu ea
e al tafe atu le vai o le ola. Le vai out of your belly will flow rivers of life. Amen. Tafe atu ma faa, ia ma faa tama ia ile afi, ia pole ase me wa faa lenga ina. Va ai le vai o le ola, sui. Tau tala lo le ola le teimine, a maka milo lolo usa. Va ai lo usa e mi milo e faa ngai ilea, manu i o le atua fo mai o le ola, ma le oti, o lau tau tinonga. Amen. Tu mana o i fai o tu le vaenga le, tu ora tu se yo elu. Tu mana o mi se vaenga o le fai upu le yo elu. Pio le mino fai tu wai o le confession pe te tau tino ina le upu o le atua. Yo elu o lona mata upu e tolu. Tu mana o mai le vaenga muli lava o le fai upu e se furu fai mai. Ia whaapea mai le ua vai, ua malosi au. Let the weak say, I am strong. It's a confession. For me, yeah, let the weak say, I am strong. For me, o oe le ua vai, I nā e tau, for me, ia whaapea mai le ua vai, ua o malosi. E te le tau tala la yo whaalongona, pe e te tau tala, because we are not walk by feelings or walk by sight. We walk by faith. Faith is calling things that they are not so that they were. So, o le whaatuatua, o lo wala aua leo mea le o iai, ina ia iai. Pe o le atua, e le iai se malama, ai o lona whaatuatua na ia wala aua le malama, ia iai ona iai lea. That's faith. For me no tala tu spa ia. For mai ia whaapea mai le ua vai, ua malosi au. E ui lava o lai vai, ai whai mai. For mai ia, whai mai le tala le ngutu, ua malosi, o le confession. Right? Tu so lai whai mai le tala tu spa ia. Sui le upa tau ta awhai na te vai. Awa ke whai mai ua e vai. E ui lava o na te whaalongo na te vai. Ona sa ona te vai ato no alu ni fiengi kausanga o anga I lo sai nai tu. Ai ia e tau tino ina wa e malos, ona e malos ia lea. I say faith comes by hearing. O lawa sui e lo faiva le me anga ia lo o langa ma anga ia lo soi fuanga ma lo soi fu ma lo ina. Wa fa meditala tu spa ia. Fa mai o ai se fa mai o le lo faiva na te tau fia le tino a to o tangata. O whalongolongo nei tau tinonga stasio au na le atua. Sa halu se ina ua fiso o tai me se stasio ainga. Ina ua luatu. O le whawhine wa hafo ino le mea. Ua ka nesa fo ilo to tonu o na mama. O le tala foma I lela ngona fo ilo na leo. Kama fo lesi kama I leo lava. O na whaise tala. E tau lela ngona se tala o na wa afia o mato tonu o na totonga. Ka nesa matulanga lei nei. O se mea ai po se vai e tau mawhaina le tinale, e toi sau lava I fafo. Ia ua vai fo. Ina ua alu lai la tu ele o na le atua na alu iai. This is a true story. E wha mai le tala si tinale I le o na le atua, wha mai. Niska mai leo a fo ile wha mai. I'm weak. Wha mai ua vai. Lai musu mai fo le wha mai ua vai. Fa mai ai ele ma fainga ngofo se me ai ko sau la vai fafo. Fa belo le tala o na le tua. Ia. Fa tai mai upu nei ia ngata I le so. Ona e toi fai mai wa e vai. E ui lavo o whalongona na iai. No, ono na wa nga ilo va aina a o lela amata. Fa sino lo ile upa tu spa ia, fa tu sal tu spa ia. Fa mai o le sol fanua, ma le fa ngutu, ma le va, ma lona foi. Foi mai, e ile teime te mimilo ai le va. Mimilo le va. Se io nga fa sanga le va ale me tau na halu iai. Ona failo la ia o le tau tala ile ola. Mai, I'm strong. Le upo tu spa ia for mai let the weak says I'm strong. Fai, fata tai le upu lea. Wa o malosi. I'm strong in the Lord and in the power of his might. Fai mai to tonu o le itula. O lai pi musu. E umai fonga le tula, wa matana leo tele. E umai fonga le si awhai kula, wa matana no fo mai lunga mataltala no wa mata, I'm strong in the Lord and in the power of his might. Se iyo o lava, it might be take times, it take weeks. Ala wa matana sui, ono fo wa umi ona fa asanga le va ai le tulea. O le ala wa matana mimino le va, le wa sui le confession. Lo a matana tau tala I le ola. O lea foi la wa ai le ola. Tonu e te tau tala te tonu 5 minute. E te lo wa ai lava.
Keep confident. Tala tu spa ia aua te whaavai le upu o lau tau tinonga. Hold on to your confession. Whamai o tau tā ofi I lau tau upu o le tau tinonga. You hold on to the confession. Lunu, te tā ofi pēla upu, o mālolo, iona whaalava. Even though, e te leo whaalongo ina le mālolonga, alai te tau tala I le mālolonga. A tono e nisi la lafa mai Kevin, kere karikongo o ngā mea, ke, e ngā mea o lo kaukala I mālolo ila ia, o te le I whaia se tangata o le atua na whaia tangata, and he make us that way. And that's how he made us. Tau fulana tato operate in the mea o lesi fo ia. Fata ta ingo o te watutu langa lea. A whaina I pio au ia sola. O maa ue, sa I maa pusi ia, si tu low lava whafonga, sa I maa whanga whao. O sa I lana maa pusi vo ie, o ke fia mo meo pusi. Ke fia ai ele malo vale pio ta I whao vo pio maile. E ila le taimi fo ile, a usau I whafanga ia maa pusi. O te sau, ele o iai o ni pusi o lai o ka whao. Ele o iai o a. O le mea la hau, ele whaapea usau ele o iai o se pusi. No usau le o whaapea. O te le tal tonu o le I pusi. O le ale mea o e whai. O te sau no o wala aula I pusi o mai. O lo kaungan ngoa kui maa pusi langa ele I whaia sa pāmoa I sa moa. Ia peo pāmoa fo. Kako I sa moa. Ai lako ero ingi moi fafo. Ke lako nga e wala aua leo moa kuku moa e o mai. E te leo wa ai el temina, a o lai ai moa. Ta taunana e wala aua moa, ina I o mai si a ai. Wha pe nā fo ina le melo le malo longa. Wha matala tu spa ia waia wha amanu ia mai. All the spiritual blessing. He bless us. O lau wa umana wha amanu ia mai, wa umana wha amalo lo. E te alu watu la, e le o iei se malo longa. E le o iei o le malo longa. A o lai iei le mea taun wha amalo longa. O le mea la oe whai, wala au le wha amalo longa ina ia sau. Mea nai whamatala tu spa ia faith, me o le whaatua o le wala aua leo mea le o iai ina ia iai. E te leo wa ai atu o lau malolo, a o lai e le whaamalolonga, for my it's a spiritual blessing. Lau already iai. He already bless us. Ai o le mea oe whai, e te wala auina ina ia wa aia. Whaapena la, o lau whai, wa pēno whai atu, e te le atu lea a fianga o lou o langa I au upu. Ma upu e te tautalai, na I lo upu se tangata, e o lawa fo I le upu o le atua. Le aso asau, le aso lua, o le au tango e avatu wai, I will give you, le au tango e avatu wai, le tele o foi upu o tu spa ia, multiple, scripture, e back up ai le tala le na. O tu fai tau tu spa ia fo martala tu spa ia o au upu e wha masino ina ai oe. Si? O upu oe. E leo se upu le atua. E wha masino ina oe e au upu. Tatu ta noe al verso le la sawa. Ta ua yo le upu tau talai. Let the weak says I'm strong. Mai le tangata o laua vai a fai ua e vai. Fai mai ua e malosi. Ua e malosi. Tau tala I le ola. Tau tala I le ola I lau whanau. Tau tala I le ola I lau ainga. Tau tala I le ola. Ona, mi milo ala I olo va. Aua te tau tala I o whaalongona. Tue whea kasi ala ukalanga. Aua te tau tala I o whaalongona. Po o langona. Sa o nai ei langona I lo tino. Nai te whaalongoina. Ai ole upa tu spa ia. We what? Speak by faith or walk by faith. Not by sight. E tātou te le sa vali se ilonga kako ke malo lo makingo mai. Ngā whako akakari kongu la ia. Faith, pe no whai atu. O le whaatua pe o moa, ke lako elo ia, ke wala aua moa ina I o mai, wha pe nā fo I lana le meta o le wha malo longa manuia o le atua. O la ua uma le wha manuia le atua. O le faith, o lau wala aua le ina ia wa aia e o mata I le o langa le nei. That's faith. Amen. So a mata nei, tautala I le ola, pe ono whai atu, e le sui ai, I really strong believe I le fo I le upo le atua, ma sui fo I le upo tautala e uia. E ese le fo, le tāua. O lau whaiva. Amen. Le la o le whai o tu I le vahenga lea. Ona e tāua tele le vahenga le la lotu toi wha umatua le tātou taimi. Oh yes, we still have time. Tonu tu se ia koporo na mata upu e tonu. Whai upu e fitu, whai mai. E mawhai ona whaalataina uma, whaalataina
ua uma fo'i ona whaalataina i le poto o tangata o manu a mio ese, o manu fe ai ma manu fe lelei, o mea fe tolofi ma mea ola i le sami, peitai, e le mawhai e se tasi tangata ona whaalata i le laulau whaiva. O le mea lea, e le mata o fia ua tumu i le mea o ona e o tiai. O lau whaiva, o to tele ni se fai tau le tus pa i le foi upu le foi mai, ua aia, e le mawhainga whaalaka se si lau la foi, i le mea tau lau whaiva. Lono winga, ka kau kala pe upu, wa whaavai vai tangata, i le se se whawinga ina le foi upu. O le winga o le tala lea, e le mawhai ona e whaalata ina le lau whaiva o le isi tangata. Peo Kevin, e le mawhai e Kevin a whaalata le lau whaiva oe. No, na o oe lava, e mawhai ona e whaalata ina lau whaiva, o le mea na e leina whamerita le tuspaia, ua mawhai e tangata na whaalata manu. O lona wing, o lai whaalata e le tangata le manu. Wha mai la ia, a ele i mawhai na whaalata ina i sesi le laulau whaiva. E le mawhai e le si tangata o na whaalata le laulau whaiva o oe, sei turau. Na o oe lava, e te suia e oe le upo te tautala hai. Sometimes, e o mai tangata wha mai, ka kalo me ke au ia sui upo ke kaukala hai. Sui lo mawhau. A sui lo mawhau le me te mawhau ai, e te tautala fo ila mawhau i me lei, na tano o Filipi Filipi whawhau upe valu na tala no ai fo mai yo to mawhau i me lei, ma me ati na e ai, ma me il whatu tua, yo to mawhau i me lei. Me na ala ina mawhau i me lei, e te tautala fo i me lei, o na ngai fo ila yo lo langa me lei. Amen. Hallelujah. O le tele ia, you know, ma ua ia au iau te tango e foi upo tu spa ia. I think I posted up some of my confession, po o le upo le atua te tango confess. You know, tai au ia polisi teimo te tango au mele upo le atua, o you know, te tango confess le upo le atua. I am free from the curse of the law. You know, I can do all things through Christ who strengthens me. I confess the word of God over my life. O te mawhaia mea uma e le whaatasi mai o ke riso ia tau. O te tau talala ui e le ola i lunga ia tau whangai upo le atua. Ono lea, o le ola ma le oti, o lai le pūle o le whaiva. Amen. Ia whamanu ia le atua. Ia te outou, pēno whai atu, ia e tau tala i le ola. Tau tala le ola i lunga o lau whanau, tau tala le ola i lunga o lau ainga, tau tala le ola i so o se vai lau pisinisi, tau tala i le ola i lunga o lau pisinisi, tau tala le ola i lunga o lau ministry, tau tala le ola i lau bank account. Amen, I am rich. My God will supply all of my needs according to his riches in Christ Jesus. Speak the word of God. Amen. Hallelujah. I am more than the conqueror. I am the head, not the tail. Amen. I am strong in the Lord and in the power of his might. I am healed by his stripes. I'm healed. Amen. Let the weak say I'm strong. Amen. I am strong in the Lord and in the power of his might. Amen. Speak the word of God over your life. Amen. Whamanuia le tu ia te oi. Ia maua oi se nganga. Mata turo nei. O le whai aso lalea. I think Sunday, lau tanga whai ni tātou confession. Ia matu ina atu i lunga tātou lau pepa. Confession about, you know, confess le ola i lunga lau whanau. Te lau confession o te whai o te au mai a fio ngā le tua po scripture. E te tango, you know, tau lunga pe te tango speak i lunga o lau whanau. Amen. A wane MC ar vai aso le aso lua. O le awha peona tātou watu e lesi vai ngor tātou mata upu. I le tā ua o au upu. Your words. Amen. Your words carry more weight in your life than anyone else's words, even God's word. Amen. Tātou te taro le tuol mātou ta mā, whaaftai le nei a fiafi, whaaftai lau upu, whaaftai lo wanganga, lo wasiasi mai, oa i ma whaatonu i mātou i lau upu, ta mā whaafetai lo fesoa ni mai, ta mā e suia o mātou o langa peo na e whetalai o le lau whaiva, e nā te tau fia o mātou tino uma, e mālo lo o mātou tino uma, mātou te maua le ola e le mātou tau tino ngai o mātou upu, awa o le ola ma le oti, o lo i le pule le lau whaiva, whaamanuia ta mā i lau whanau, ta talo i lau whaamalo longa, ta mā i lunga o lātou tino, o au whaalava ua mālolo ai. O au whaalava o mātou mālolo ai. O te tatalo i lau fio, o ai se o mai le nei a fiafi. Ta mā, se vāenga o lona tino o mai. Se isi o ti ngā le ulu,
lau whaamalolonga, seisi o tingā le pātua, seisi o mo le kānesa, seisi o mo a whaina whatungao, seisi o mo i le ngungu, seisi tama o moa i le tuma, tama i le suafo Yesu, o te whaalea o ngā inai, o ani upu na ta lafo i lātou i lunga o lātou wola, o a fo i ni tau tinonga no lātou whaia, tama, o te whaalea o ngā ina, ni whetuu mani mala tama mani upu, o te tau fia foima, le vai o le olaf tama o whaapeona tawhe atu, se i tape ina ai le afi, ua whaapeona whaamu ina ai aso lo lātou wola tama. Ia whaapea tama o na whaamanuia i o yaso lo lātou wola, whaamanuia i o lātou ainga, whaamanuia i o lātou whanau, whaamanuia tama i sio mātou watunu. Tama o te si iti atu tama i la o fio, sa moa mo mātou taitai. Tama, tele upu matala o whelafoa i tama, wa sili atu o na tele le afianga o loto, ma mawhau o tangata tama, na i loo se le leo le atu la i mai, ta talo i la o fio ia whaalea o ngā ina ni upu mani whetaua inga, tama, ia iai le file mu o la o fio ia Samoa, whaamanuia i le pāle mia, ma le kāpeneta, ma i la tau o taita ina le malo a wana e tō fia, se ia o mai le so, whaamanuia fo i le tua ngai, ma i la tau fo i wa e tō fia e ngai a le malo, o le a lava lau whiwhilinga tama, mātou te whaatua tua o oio le atua e to tofi mai, whaamanuia ia Samoa, o te tautala ina le ola, o Samoa o se atunu o iai le file mu, ta talo le file mu o la o fio, o te talo tamai se manuia o Samoa. Se manuia o Samoa malau whanau i le lalorangi atoa. So se mea o iei se Samoa tama, o whaalongolongo mai le neipolo kalami tama, whaamanuia ia te i lātou. Aua umona e whaamanuia mai, e ala i le suafo Yesu ke riso, lo mātou wa li imo lo mātou whaola. Fo i le vi inga ia te oi lo mātou wa tua, nei ma se i o i le whaavavau lava. Amene ma amene. Hallelujah. Hallelujah, vi ia le tua Samoa, whaafitai le tua i le nei fo i tulai, ma nei fo i a fiafi, ia whai ona toi so ina tātou pulo kalame, ia pēla fo i ona masani ai, talo i le tua e te i atu loutu soifua, ia ma loutu wola i le aso sa, la tātou mafuta ai, la tātou tapo i ngā lotu, le tulai loa i le huli, whaapeo na toi whaahaua wina, le tātou tapo i ngā, ia wa foi le sao le nei foi pulo kalame ia mase o nanga i le upu le atua ia mo i tātou le whanau le atua whamanuia le atua i tātou watunu Kevin Uluiva le nei a lofa tele mo oe tātou tue whailo i whaasoifua ia.
o si